stay with me. The Bible said in the book of Psalm 35, verse 1 to 2. Psalm 5, verset 1. Ebe Yehowa, wapakula na mwesu wapakula. Ena wafukula mwesu wapakula. Yama choko tekame na mwesu na tekame wapakula. Ena tika wakukomu. Lumutokwe kakuto. Na kona. Tiwa prophetically. Eka na kemone yeyo mechino. Amen. Amen. Yo le jinje na kwe wadula wakili nuwa ongo. Achani. Amen. Yo wasilechi. Bali Yesu Kristo kwako. Yehova kwako. Yehova kwako. Yehova kwako. Wewe omuledi. Le mama kwako. Le David kwako. Le David kwako. Choko bibakanye. Eko be yawa fupa so afupelo. Yawa bakala so afupelo. Ya de kama so de. Eya ta Yehova chiteledi. Chiteledi kaya. Chiteledi kaya. No chikuma. No wafasa sema. Na wapapenda baketona. In the name of Jesus. À partir du premier verset.